Wid d tid ɣ-d-ittwalin, azul wanṣuf yes-wen, s lferḥ d ameqqran ad d-mlaleɣ yid-wen i tmeddit n wass-a. Tameddit n wass-a, nerza-d ar yiwen umastan, d yiwen wergaz, d argaz n uzref, d argaz n tsertit, d argaz i yettnaḍaḥen ɣef izerfan n wemdan, d argaz i yettnaḍaḥen ɣef tugdut. Wagi d Maître Meqqran At Lɛerbi. Maître Meqqran At Lɛerbi, azul fell-ak. Azul fell-ak, Kamal. Azul i wid i ɣ-d-yettmuqulen. Maître At Lɛerbi, ussan-agi yeḥma useqqi di tmurt n Lezzayer ɣef tefranin ad d-ḍrun deg 17 avril 2014, wa yessawal ad yekki, wa yessawal ur yettekki ara, wa k-yeqqar ur yi-teɛni ara temsalt, yal yiwen amek i yettazzal wawal. Maître At Lɛerbi, d amek i yettanalizi la situation ass n wass-a? Mačči ḥaca taswiɛt i yeḥman. Aṭas ara yesseḥmuyen ṭṭbel, akken aselway n wass-a mazal ad yernu 5 iseggasen nniḍen. Sseḥman-as ṭṭbel, almi wwḍen yemdanen qqaren-d, u sɛan azref imi d-qqaren akka, ur neẓri ara d acu ara nexdem ass n 17 deg yebrir. Ass-a neẓra wara yuɣalen d aselway n tmurt i 17 d asawen. Aniwa d win yellan ass-a? Tura llan yemdanen i d-yeggaren taɣuri akken ad ruḥen lɣaci ad fernen, ad ruḥen ad votin, wid qqaren-d ma ur truḥem ara axir, yal yiwen yesɛa ad d-yini akken yebɣa. Yal yiwen ad d-iger tiɣri i wayen yebɣa. Lukan d lebɣi, ma yella d tilelli fi nettnadi, ma d izerfan i fi nettnadi, ur ilaq ara ad s-negzem abrid i yiwen, axaṭer ur yedda ara netta d uselway d wid ileḥḥun d uselway. Yal yiwen yesɛa lḥeqq-is akken ad d-yini, ruḥet ad tvuṭim, ur ttruḥut ara ad tvuṭim, syin d asawen, ad nwali d acu ara yeḍrun ass n 17. Ɛlaḥsab-ik, ma twaliḍ Ɛebdelaziz Bouteflika d amuḍin, meqqer di leɛmer, ad ixdem le quatrième mandat, d netta i yebɣan ad yexdem le quatrième mandat, neɣ d adegger i t-id-deggren i wakken, ahat i wakken ad ikemmel l'entourage familial-ines, imi yettazzal aṭas wawal ɣef gma-s Saɛid Bouteflika, yettazzal aṭas wawal daɣen atik un conflit entre la présidentielle d DRS. Amek i yettanalizi Maître At Lɛerbi timsal-agi? Nekk ɣur-i annect-agi mačči d wagi d ugur. Ugur yella-d imi mačči d agdud i yessebdaden, i ifernen, i yettvuṭin ɣef uselway n tmurt. Lukan ad naweḍ anda d imdanen, d Izzayriyen ara ifernen, ad d-ibedd ɣef sin neɣ ad d-ibedd ɣef xemsa, ur sɛiɣ d acu n uɣbel yellan. Ayen nettwali ass-a, mačči d imdanen, mačči d Izzayriyen i iferren, tella tkummict n yemdanen. Di ṭṭlam, deg yiḍ, ur ten-nettwali ara, d nutni i ifernen aselway, asmi ad d-yaweḍ wass n lvuṭ, akken kan ad aččaren lekwaɣeḍ, tameddit ad ɣ-d-inin leflani iɛedda. Lehdur d-yellan nnig waya, cukkteɣ ad aɣ-iḍegger lweqt, ur sɛiɣ sani ara ɣ-yawi, ilaq ad nruḥ ar ṣṣeḥ. Ṣṣeḥ d acu-t? Amek ara nexdem akken azekka d imdanen ara ifernen aselway, d imdanen ara ifernen di lvuṭ anda yebɣu yili? Ass-agi-nni, la wid d-izekkaren ak qqaren ilaq ad ibeddel système, d lawan ad iruḥ, la wid d-iqqaren juste ɣef le quatrième mandat, la transition, amek ara d-teḍru, amek i yettwali Maître At Lɛerbi la transition neɣ la deuxième république, wid i yessuturen la deuxième république, amek ara d-teḍru cette transition? Est-ce que d l'armée ara tt-ixedmen, d la mobilisation, ɣef anwi ara tcudd? Tura ma yella ar usuter i tella, nekk ssutureɣ iṭij di ccetwa, ssutureɣ abeḥri deg unebdu, ssutureɣ tafat deg yiḍ. Maca ugur mačči dagi i yella. Aɣbel mačči dagi i yella. Wid yessuturen ilaq tazwara ad ẓren d acu ssuturen. Ad ẓren iwumi ssuturen. Ad ẓren amek ara yettwaxdem. Ma tecfiḍ, ma akken tebda wayen mi qqaren tafsut n waɛraben. Sin iseggasen-agi ɣer deffir, llan wid i d-yennan ilaq aselway n tegduda ad yettwakkes. Ilaq le DRS ad yettwakkes. Ilaq wi yellan i teswiɛt-nni d Uyeḥya, ilaq ad yettwakkes. Ilaq kra yellan di tmurt ad yettwakkes. D ayen yelhan, nezmer nekkni ad nwet afus, tilawin ad sseɣrartent. Lameɛna wa ara ten-yekksen? Wi izemren ad ten-yekkes, ma s wawal ara kksen. Ɣef wakken nefhem, imdanen-agi ssuturen lɛesker. Ad sen-qqaren ilaq ad ɣ-tekksem yakk ayen yellan di tmurt, ad ɣ-tekksem yakk wid iḥekmen, akken ad d-nas nekkni ad neḥkem. Ur cukkteɣ ara timsalin zemrent ad lḥunt akka. Akken ad tbeddel teswiɛt ɣef yemdanen, akken ad tbeddel teswiɛt ɣef tmurt, ilaq yal yiwen ixeddmen tisertit, anda yebɣu ixeddem-itt, ilaq ad nemlil, ad nemmeslay, ad nemsefham, ad nruḥ yiwen wawal, afus deg ufus, akken ad nbeddel taswiɛt ɣer izerfan, ɣer tlelli, ɣer tugdut. Mais annect-agi yelha, maca amek ara temmeslayem akk merra ikabaren n tsertit, irgazen akked tsertit, xas mgaraden di tiktiwin, d acu ara tessutrem, i wumi ara tessutrem, ɣef wacu ara temsefhamem? Xaṭer aṭas i yessuturen, ilaq ad yili ubeddel. Ur nessutur i yiwen. Mi ara d-nemlil wway gar-aneɣ, hata wayen yebɣa. Nebɣa ad tbeddel teswiɛt. Ma d-nniḍ ad d-nemlil gar-aneɣ, c'est un conseil qui va Kra n yemdanen yebɣan ad tbeddel teswiɛt. Une conférence nationale, neɣ amek ara s-nsemmi? Kra, mačči ar yisem-is tella. Mi d-ilul ad s-nsemmi, taswiɛt-agi mazal ur d-ilul ara. Asmi ad d-ilal ad nwali d acu d isem-is. Ass-a d acu kan i nezmer ad t-id-nini. Kra n yemdanen yebɣan akken ad tbeddel teswiɛt, ilaq ad d-mlilen. Irgazen, tilawin, ikabaren, wid ixeddmen tasertit, ilmeẓyen, wid meqqren, ixeddamen, ifellaḥen, inelmaden, iselmaden, ad d-nemlil, ad nemmeslay, anwa i yebɣan ad tbeddel teswiɛt. Win yebɣan ad tbeddel teswiɛt, aql-aɣ da. Win yebɣan ad tbeddel teswiɛt s tallit. Win yebɣan ayen nniḍen, ad iruḥ anda ara iruḥ. Mi nemsefham, ilaq ad tbeddel teswiɛt, ilaq ad tbeddel s tallit, ssin ilaq ad nmuqel d acu ara nexdem, lqedma, lqedma. Ɣef 6 wagguren, ɣef useggas, ad naweḍ ad nemsefham ɣef wayen i ilaq ad yettwaxdem. Ass-n, ma yella neǧhed, mačči d nekk i d-yennan ad rewlen ma tedduklem. Ma yella neǧhed, imdanen-agi iḥekmen ass-a, tazwara ad d-ssemḥessen. Tis snat, ayen i s-nenna ad t-xedmen. Bɣan neɣ ur bɣin ara, xaṭer ass-n mačči d asuter ara nessuter, mačči d timmetrit ara nemter. Ad s-nini, hata wayen nettwali ass-a, ilaq ad yettwaxdem. Ma yella qeblen ad t-xedmen, qeblen, ma ulac, tella lqedma tis snat, tis tlata, tis rebɛa. Ma yella neqqim akka kan nessutur, am win yettmetran, kečč ad s-tiniḍ a lmumnin, ciṭuḥ n tugdut, ciṭuḥ n tlelli, nutni akkin ad inub Rebbi. Maca daɣen tigi wid d-iqqaren, isem, akken iqqar Lewnis Ayt Mengellat, seg wawal d atmaten, isem n tegmat melmi. Aṭas i yessuturen tikni, nebɣa tugdut, nebɣa tilelli, nebɣa ad ibeddel, lameɛna i wakken ad dduklen, yella deg din i yella iɣisi. Yella iɣisi, xaṭer kul yiwen yebɣa ad yuɣal d agellid n Kuku. Lukan imdanen ẓran d acu i bɣan, ẓran d acu i xeddmen, ur nettwali ara anwa ad d-ibanen d amezwaru, anwa ad d-ibanen d wis sin, anwa ad d-ibanen d wis 10. Ilaq ad nelḥu afus deg ufus. Ma yella mazal lecɣal-nni n zik, ilaq d nekk, neɣ ma ulac ur tesɛiḍ acu i d-yeqqimen, neɣ tinna xeddmen warrac imecṭuḥen zik di tejmaɛt, akka neɣ ad teqqimeḍ, ur nettruḥ ara mbaɛid. Maca, nekk ɣef wakken ttwaliɣ, tura ɛeddan aṭas iseggasen. Deg useggas n 88 ar ass-a, aql-aɣ i 26 iseggasen. 26 iseggasen, cukkteɣ imdanen xemmen aṭas, rnan wid yellan imir xeddmen tasertit, rnan 26 iseggasen di leɛmer-nsen, ahat ass-a nezmer ad nxemmem ɣer wayen i ɣ-iceɣben merra, u ad nettu yakk tilufa-nni timecṭuḥin gar leflani d leflantegga. Ad s-tt-nanef, ad nruḥ ɣer ṣṣeḥ. Ṣṣeḥ ilaq lecɣal ad beddlen di tmurt-nneɣ. Tenniḍ deg wawal-ik d akken aseggas-agi aṭas n yergazen n tsertit qqaren kan aḥeqq nekk, ilaq d nekki mačči d wayeḍ. L'initiative sɣur wara d-tekki wakken ad yili umecwar n usdakel deg wid yettnaḍaḥen i wakken ad ibeddel le système neɣ nniḍam. Xaṭer mkul yiwen ak-iqqar ma d wagi tt-id-yebdan, nekk ur ttikkiɣ ara, ma d wagi ur ttikkiɣ ara. Réellement, nehder kan akken s-nini zman terre à terre. Est-ce que c'est la conscience politique i ixuṣṣen, neɣ quelque part le leadership-agi d yiwen waṭṭan mazal ur t-nseḥla ara? Nekk ɣef wakken ttwaliɣ, mazal nesɛa yakk deg uqerray-nneɣ tikti ugellid n Kuku. Yal yiwen deg-neɣ yebɣa d netta ara d-ibanen, wayeḍ ad ilin s wadda. Ass-a, wara d-yebdun, neẓra yakk tikli n wass, tikli n waggur, tikli n useggas, tbeddu s yiwet lqedma. Ma ur nebda ara lqedma tamezwarut, ur nettruḥ ara ar wanda yebɛed. Lameɛna mi ara nelḥu, ur ilaq ara nelḥu tikli-nni uḥerbubu, ziḍ aḥerbubu ma ad d-iffeɣ, ad yelḥu ciṭuḥ, 4 neɣ 5 lmitrat, ad ibedd, d ayen ur yettkemmil ara ar zdat. Yella wayen mi qqaren zik Leqbayel tikli n yizem. Tikli n yizem ilaq ad nruḥ yiwet yiwet. Win yellan ar zdat ad yeɛyu ad t-neqḍeɛ, win yellan ar deffir iḥar ad aɣ-d-iqḍeɛ. Nezmer dinna ad nemlil, mačči d ayen isehlen win akka i k-d-qqareɣ. Maca ma yella zemren ad tt-bdun sin medden, zemren ad tt-bdun xemsa, zemren ad tt-bdun 10, umbeɛd ad tuɣal am udfel, am tkurt n wedfel, ma tettegririb, ad tettegririb, ad tettimɣur. Nekni mačči d agrireb ad negrireb, ad nleḥḥu ad nettimɣur. Tura ma yella imdanen d ayagi i ttnadin, mačči d ayen iweɛren, mačči d ayen isehlen. Ayen yellan deg ufus n umdan, ḥaca ayen ur nebɣi ara ad t-nexdem i iweɛren. Kra n wayen yebɣa umdan ad t-yexdem d kečč neɣ d nekk neɣ d wayeḍ, ma ur yettwaxdem ara ass-a, ad yettwaxdem azekka. Ma yella kul yiwen deg-neɣ ad ikcem s axxam-is, ad ikcem ar lɣar-is, i ccetwa ad yeqqim i yiṭij, deg unebdu ad yeqqim i tili, mi d-yewweḍ lweqt n wefran, mi d-yewweḍ lbuṭ, ad neffeɣ yakk, ad nwet ṭṭbel yiwen wagur neɣ sin, mi ssuq frant yergazen, ad nuɣal war akken nella, ad nerǧu 5 iseggasen nniḍen, diɣ ad nɛiwed, akka ur tesɛiḍ sani ara nruḥ. Tura aseggas-agi yekker-d yiwen umussu mi ssawalen Barakat. D amek i tt-yettwali Meqqran Ɛerbi? Est-ce que c'est un déclic, neɣ? Nekk ɣef wakken ttwaliɣ, yal Azzayri, akken yebɣu yili, yesɛa azref, yesɛa lḥeqq akken ad yexdem tasertit, akken ad yesɛu ahil, akken ad yeffeɣ s abrid, akken ad yemmeslay, akken ad d-yini d acu yebɣa. Ma d Barakat, amek i t-ttwaliɣ? Ttwaliɣ d imdanen yesɛan lḥeqq akken ad d-beggnen lɣiḍ-nsen ɣef wakken ttwalin timsalin di tmurt-nneɣ. Ma d ayen nniḍen, ilaq ciṭuḥ n lweqt. Ur zmireɣ ara ad ḥekmeɣ ass-a, ilaq-aɣ ciṭuḥ n lweqt akken ad nwali timsalin amek leḥḥunt, wakken ur nettarra ara iwzan uqbel. Justement, tura ad nuɣal ar tinna n zgelli. D wagi d ugur. Yak yal tikkelt ad d-yekker umussu neɣ ad d-yekker wergaz, nesteqsay d acu yellan deffir, ilaq ad nesɛu ciṭuḥ n wakud, ad nɣer d acu d iswi, acuɣer i d-yekker, acuɣer i d waya d waya. Ɣef wacu i k-d-fkiɣ asteqsi, amek i nezmer ad nessaweḍ ad tili taqaɛet deg i zemren ad d-mlen aṭas yergazen n tsertit, mebla tamuɣli n deffir? Ma d-yekker yiwen ad ixdem lḥaǧa, bessif ad testeqsiḍ d acu yebɣa, ansi d-iruḥ, sani iteddu, mačči win d-iruḥen ad s-d-imeslay wabɛaḍ deg umeẓẓuɣ, ad t-yetbeɛ. Ma yella lɛebad, mi s-temmeslay deg umeẓẓuɣ, ad t-yetbeɛ. Azekka ad iruḥ wayeḍ ad s-yemmeslay, yella ileḥḥu ar yidis ayeffus, azekka ad iruḥ ar yidis azelmaḍ. Imdanen ilaq ad nadin. Maca, llan yimdanen mačči iḍelli d-lulen. Llan yimdanen yellan di tsertit, d imeɣnasen, 30, 40, 50 iseggasen aya. Nemyussan wway gar-aneɣ, wa yessen wa. D imdanen-agi i ilaq ad tt-id-bdun, syin d asawen ad d-ruḥen wiyiḍ. Ama ad d-ruḥeḍ, ur d-iruḥ yiwen ur t-ssineɣ, ur ẓriɣ ansi d-iruḥ, ur ẓriɣ d acu ixeddem, ur ẓriɣ d acu yebɣa, ad yi-d-yini nekkini, ad yi-d-yewwet am akken i k-nniɣ zgelli, ad yi-d-yewwet ṭṭbel, nekk ur ttnekkareɣ ara ad ceḍḥeɣ. Donc, tlaq ad tili di la légitimité historique n lǧiha nniḍen. Pas forcément. Xaṭer ilaq ad ilin des militants ttwassnen, sɛan un parcours. Ilaq ad ilin ttwassnen akken abrid i neǧren ur netteffeɣ ara fell-as. Xaṭer win ur mussan ara, ur d-qqareɣ ara yelha neɣ diri-t. Ad d-iniɣ, ilaq-iyi ciṭuḥ lweqt akken ad ẓreɣ d acu yebɣa, sani ileḥḥu, ansi d-iruḥ. Ma d win mussanen ciṭuḥ, neẓra d acu yebɣa, s wass-a nezmer ad nexdem yid-s. Ur d-nniɣ ara wid meqqren ifen ilmeẓyen. Win meqqren nessen-it, ilemẓi ma yella iḍelli i yebda tasertit, ilaq ad nwali sani yebɣa ad iruḥ. Ass-agi-nni, medden ad zgelin d akken di tefranin, neẓra win ara iɛeddin di 17 avril, d win i yellan tura, d Ɛebdelaziz Bouteflika. D amek i yettwali Meqqran At Lɛerbi d akken à partir du 17 avril, Bouteflika aṭas i ttwalin-t yuḍen, yettazzal wawal d akken ad yili, ad ɛawden tamendawt n la Constitution, ad d-xelqen un poste vice-président. D amek i yettwali Meqqran At Lɛerbi le fait que Ḥmed Uyeḥya d Belxadem, ccɣel tyuga, akken i ruḥen, akken i d-uɣalen, est-ce que ad yili umennuɣ, neɣ c'est pour un équilibre, neɣ ad xelqen deux postes de vice-président, l'analyse n Meqqran At Lɛerbi? Ayen akka d-teqqareḍ yakk yezmer ad yili. Lameɛna nekkini mačči d wagi d ugur-inu. Ad iɛeddi ass n 17, aselway n wass-a ad iɛeddi, ad yerr yid-s yiwen, ad yerr yid-s sin, ad yerr Uyeḥya, ad yerr Belxadem, ur tesɛiḍ d acu ara ibeddlen. Annect-agi yakk akken ad sselḥun timsalin akken bɣan nutni. Ass-a, yewweḍ-d lweqt akken ad nẓer d acu nebɣa nekni. Mačči ad nettraǧu d acu i yexdem uselway, d acu i yexdem leflani, d acu i texdem leflantegga, akken ad nruḥ ad nargu d acu ara nexdem. Yewweḍ-d lweqt akken ad nẓer d acu ara nexdem. Wigi ḥekmen ma bɣan akka, ma ur bɣin ara akka. Mi nenǧer abrid-nneɣ, nebda tikli, ad nruḥ ɣer zdat. Nutni ad xedmen ayen sen-yehwan. Nekk ɣef akka ttwaliɣ. Ayen akka yakk ttmeslayen yemdanen ixeddmen tasertit. Di ṣṣbeḥ alamma d tameddit, ttmeslayen ɣef iqecran, sani nḍegger iqcer, tameslayt ilaq ad d-tili ɣef ṣṣeḥ, ad d-tili ɣef uzekka, ur d-tettili ara d acu ayen yeḍrun deg waggur, neɣ di sin wagguren, ur d-tettili ara ɣef leflani d acu ara yexdem, neɣ leflani d acu ara yexdem. Imdanen-agi yakk nutni msefhamen akken ad xedmen, akken ad qqimen. Nekni ar tura ur neẓri ara d acu i nebɣa. Yal yiwen d acu yebɣa. Ṭṭef-d win ixeddmen tasertit, yiwen ad k-yini ilaq lbuṭ ad t-nwexxer, yiwen ad ak-yini ilaq waya, yiwen ad k-yini ilaq waya. Ur ufiɣ ara sin neɣ tlata msefhamen ɣef yiwet n tɣawsa. Skud ur nemsefham ara ɣef tɣawsa-nneɣ, wid iḥekmen msefhamen, d nutni ara yelḥun ar zdat, mačči d nekni. Ur tesɛiḍ acu ifuten. Ma yella imdanen bɣan d tidet, u ẓriɣ llan yimdanen bɣan d tidet, akken ad nelḥu ar zdat, akken ad nbeddel taswiɛt, akken taswiɛt n wass-agi ad tekkes, akken ad nekcem di tlelli akked izerfan, akken tamurt-nneɣ ad terfed iman-is, akken ilmeẓyen-nneɣ ad ɛicen am ilmeẓyen n ddunit merra. Acuɣer ilemẓi n Lezzayer ad iḍegger iman-is ar lebḥer? Ma yewweḍ ar Fransa, yezmer lḥal ad t-ṭṭfen, ad t-id-rren dagi, ad t-rren ar lḥebs, yezmer lḥal ad immet daxel n lebḥer, daxel n waman. Acuɣer ilemẓi n Lezzayer ur nettwali ara amek azekka, amek ara yesɛu lxedma, amek ara yesɛu axxam, amek ara yesɛu tawacult, amek ad yesɛu am netta am yilmeẓyen n ddunit, 30 n wussan deg useggas, akken ad yesteɛfu, ad iruḥ anda i s-yehwa, ad iruḥ ar Fransa, ad iruḥ ar Lispan, ad iruḥ anda yebɣa, mi yesɛedda 10 yam, 15 n yum, ad yuɣal ar tmurt-is. Acuɣer ara nettdeggir ilmeẓyen ɣer lebḥer? Axaṭer ass-a tewweḍ teswiɛt, d ilmeẓyen i ilaq ad d-banen, akken ad beddlen taswiɛt. Wid iḥekmen ur ǧǧin ara ilmeẓyen akken ad d-banen. Ikabaren ur ǧǧin ara ilmeẓyen akken ad d-banen. Deg wannect-agi, msefhamen. Justement, wagi d ugur ass n wass-agi-nni, 60% d ilmeẓyen i yesɛan 34, 35 di leɛmur-nsen di tmurt n Lezzayer. Ilmeẓyen-agi ad d-kkren ad bɣun ad beddlen taswiɛt, irgazen n tsertit i ixeddmen tasertit iqdimen, akinin ilmeẓyen-agi mazal ur ssinen ara, wiyaḍ akinin wigi ur neẓri ara wi ten-id-iceggɛen, d acu bɣan, donc ad nettuɣal toujours ar le cercle vicieux, yal tikkelt mi ara d-yekker, kkes-tt nɛawed wayeḍ. Ala, lukan yal yiwen kan ad yenneḍ zdat uxxam-is. Llan ikabaren. Akabar ilaq di tlemmast-is ad yaf ilmeẓyen ad d-banen. Akabar anda yesɛa lḥaǧa deg ufus-is, ilaq ad tt-yexdem. Anda yezmer ad iɛawen deg ubrid n tlelli, deg ubrid n ugdud, deg ubrid izerfan, ad iɛawen. Ass-a ad tt-yebdu yiwen ukabar, azekka sin, azekka yezmer lḥal ikabaren yakk ad tebɛen. Ma yella nettmuqul kan, ad s-nini wid iḥekmen ur ɣ-d-fkin ara, nekkni ayen nesɛa ur t-id-nefki ara, ur ẓriɣ ara sani ara nruḥ. Mi ara s-neqqar ur ilaq ara aselway ad yeqqim 10 snin, 15 iseggasen, 20 iseggasen, wid iḥekmen ikabaren, nwala-ten acḥal qqimen. Lɛebd ilaq ad yenneḍ zdat uxxam-is, uqbel ad iruḥ ad yenneḍ zdat yixxamen n wiyaḍ. Donc, ma d aglak-agi, donc, aql-aɣ, on est en train de critiquer et le pouvoir et l'opposition, les partis politiques, c'est-à-dire, ulac wi d-yefkan udem yelhan. Ar ass-a, d ay yellan, ulac ayen nniḍen. Ar ass-a, wid iḥekmen bɣan ad iqqim kullec deg ifassen-nsen, wid mazal ur wwiḍen ara, bɣan ad awḍen, ṭṭaqa deg-sen, mačči lkul, ṭṭaqa deg-sen akken ad xedmen am akka xeddmen wid iḥekmen, ad ten-nettwali di ṣṣbeḥ alamma d tameddit. Ikabaren mačči yiwen i yellan, llan ikabaren, sekkren fell-asen nnig 10 iseggasen, asmi llin tawwurt, tura aql-aɣ newweḍ ar 50 ikabaren. Ikabaren, llan xemsa, setta, d tidet, sɛan imeɣnasen, sɛan wid iqeddcen, xeddmen, sɛan ahil, wiyiḍ usan-d, akken azekka, kinin nekni, win d-ibedden, ass-agi win d-ibedden d aselway n wass-a, nekni aql-aɣ yid-s, akken ad ilin d win ibedden, akken ad ilin d tama iǧehden, wigi mačči d ikabaren. Kma d-iniɣ ikabaren, llan setta, sebɛa, ulac zzayed, wiyiḍ yakk wwin-ten-id kan am lexyar i tebḥirt. Mi di setta di sebɛa-agi ikabaren, est-ce que ula d nutni, akken d-qqar deg imeslayen-ik, kif kif, xas ssuturen tugdut, xas ahat tikwal bɣan ad yili waya d waya, mi daxel ukabar ulac aya. Ulac, ur ilaq ara usuter. Mačči d timetrit ay yettmetra umdan. Ilaq ad telḥuḍ ar zdat, daxel ukabar. Mi tceɛleḍ tafat daxel ukabar-ik, ruḥ ad tt-tceɛleḍ anda nniḍen, tagi d tazwara. Tis snat, ilaq ad tewweḍ teswiɛt ad d-nini kra n temsalin. Ayen nessen yakk nekni, ayen ssnen yakk wid i ɣ-d-yettwalin. Est-ce que yella wi izemren ad yi-d-yini d acu d taluft tameqqrant yellan gar le RCD akked le FFS? Msenɣen timegraḍ? Ulac. Yella wayen meqqren gar-asen? Ulac. D acu i yellan? Ma yella nekk nniɣ-d ad nruḥ ar lvuṭ, wihin ad d-yini ur nettruḥ ara. Asmi ad d-yini wihin ad nruḥ, nekk ad d-iniɣ ur nettruḥ ara. Ma yiwen yenna-d ad nexdem deg yiḍ, wayeḍ ad d-yini ad nexdem deg uzal. Sani nleḥḥu? Mais acuɣer, justement? Est-ce que quelque part tella lḥaǧa deffir wannect-a? Mačči deffir wannect-a. Tella lḥaǧa d-ikecmen gar-asen. D acu-tt? Lukan tt-neẓri, ilaq aql-aɣ nedwa tamsalt. Ilaq ad tt-nnadin, wa ad tt-inadin le FFS, le RCD, d wid iḥemmlen le FFS, ḥemmlen le RCD, neɣ xas ur ten-ḥemmlen ara, d wid ixeddmen tasertit, d imeɣnasen iḥemmlen, yebɣan tugdut, yebɣan tilelli, semmeḥ-iyi, yebɣan izerfan n wemdan, yebɣan akken ad naẓ ar zdat. D acu i izemren ad tt-yexdem? Tura nekkni am akken k-qqaren, mačči ad d-nini lḥaǧa tura ad teḍru tameddit. Maca, la temsalin ilaq ad tent-nwali. Neẓra, semmeḥ-iyi, semmeḥ-iyi, semmeḥ-iyi. Neẓra Mass Ḥusin Ayt Ḥmed yemlal d Heddam, FIS. Neẓra Docteur Saɛid Saɛdi yemlal netta d Meḥfuḍ Neḥnaḥ. Ayt Ḥmed d Saɛdi ur ttemlilen ara? Win izemren ad d-yessefhem acuɣer ur ttemlilen ara, d acu yellan gar-asen, sɛiɣ sin imeẓẓuɣen bac ad as-d-sleɣ. Lameɛna, yella iɣisi di tlemmast, yella wayen d-ikecmen di tlemmast, zemreɣ ad d-iniɣ yiwen wawal s teqbaylit-nni n zik, ikcem-d izirdi daxel tqeḍɛit. Umi yekcem izirdi daxel tqeḍɛit, d afraq ad tt-yefreq, mačči d asdukkel ad tt-yesdukkel. Ilaq ad nnadi ɣef izirdi-agi mi t-nufa, ad t-id-nessufeɣ di tqeḍɛit. Mi d-yeffeɣ, ur tesɛiḍ acu ifuten sya ar zdat, ḥaca idurar ur nettemlil ara. Maître Ayt Lɛerbi, d awal yelhan, mačči kan d kečč telliḍ déjà deg ukabar n RCD, asmi d-ilul. D acu ur teɛriḍ, kečč s timmad-ik, à titre personnel, Maître Ayt Lɛerbi, est-ce que yeɛreḍ yesteqsa, telliḍ akked Saɛid Saɛdi, testeqsaḍ, ahat tesɛiḍ imeddukal-ik i yellan di la FFS di tallit-nni, testeqsaḍ, est-ce que c'est un problème gar Ḥusin Ayt Ḥmed akked Saɛid Saɛdi, imi le projet yiwen. Xas ulamma daɣ tura nettmeslay ɣef la FFS, la RCD, ass-agi la FFS yebḍa d iḥricen, la RCD diɣen atik aṭas i s-ittaxren, quand même. Nekk ad k-id-smektiɣ ayen yeḍran di teswiɛt-nni i lliɣ di le RCD. Yella-d wefran 1991. Ttruḥuɣ ar temliliyin, anda nniḍen akked tmurt n Leqbayel, ttmeslayeɣ d yemdanen. Annect-agi, llan wid i t-yeslan, llan wid i t-id-iɛawden, llan wid mazal ar ass-a cfan fell-as ad t-id-ɛiwden. Mačči d ayen ad d-snulfuɣ ass-a. Nniɣ-t-id di Larebɛa At Yiraten, nniɣ-t-id di Tezmalt, nniɣ-t-id deg Uqbu, nniɣ-t-id di Bgayet, nniɣ-t-id di Tizi Wezzu. Ulac anda ruḥeɣ ur t-id-nniɣ ara. Nniɣ-t-id dagi di Ben Ɛeknun. Nniɣ-asen, asmi ad d-yas wass n wefran, ad d-yas wass n lvuṭ, swet akken lqahwa. Wagi RCD, wagi FFS. Fḍert akken ma yella wen-d-iwwin lfaḍur neɣ tewwim-t-id, kul yiwen ixeddem ɣef ukabar-is. Ssin d asawen, ma ilaq yeqqim-d win yellan di le RCD, le FFS ilaq ad t-iɛiwen. Ma yeqqim-d FFS, le RCD ilaq ad t-iɛiwen. Steqsan-iyi-d yimdanen, nnan-d: "Lukan ayen akka d-teqqareḍ, kunwi ad txedmem, le FFS ur t-ixeddem ara." Iḍebber aqerruy-is zdat medden, d imdanen ara iwalin ma yelḥa deg ubrid ilaqen neɣ deg ubrid ur nlaq ara. Tagi d tazwara. Tis snat, am akka d-nniḍ imeddukal-ik, imeddukal-iw n zik, yellan MCB, yellan FFS, llan anda llan, ur ɣunzaɣ yiwen, ur nnuɣeɣ d yiwen, ur tesɛiḍ acu yellan gar-i yid-sen. Nettemlil, am akken ttemlileɣ avec des militants RCD, i ttemlileɣ imeɣnasen FFS neɣ MCB. Nettqeṣṣir, mi d-tewweḍ tsertit, kul yiwen deg uxxam-is, kul yiwen deg ukabar-is. Ilaq ass-a ad nuɣal alamma d tikti-ya, yal akabar yesɛa ahil-ines, yal akabar yesɛa tamuɣli-ines ɣer zdat, yella wayen fi ilaq ad nemlil, yella wayen fi ilaq ad mlilen, yella wayen fi ilaq ad nemlil, akken afus deg ufus, ad nelḥu ciṭuḥ ɣer zdat. Ma nelḥa, yiwwas walan-aɣ-d medden, yezmer lḥal ad nerẓ asalu, wa nkemmel. D asirem, maca xaṭer akken i walbeɛḍ aseggas-agi. Ddunit tebna ɣef usirem. Ma ulac asirem, nemmut. Yelha usirem. Mais acuɣer tamaziɣt ur ten-id-tesdakkel ara, tugdut ur ten-id-tesdakkel ara, xas ulamma merra ttɣennin ɣef tmaziɣt, merra ttɣennin ɣef tugdut? Tura, tamaziɣt, lukan d lebɣi ad tesdukkel medden. Tugdut ad tesdukkel medden. Tura akken qqaren, mačči alamma nenna-d muh, ma ad nini ikcem-d izirdi neɣ wuccen di tlemmast n tqeḍɛit, ikcem-d mazal ur yeffiɣ ara. Asmi ara yeffeɣ, ama d yiwen, ama d wis sin, ad afen iman-nsen. Imeɣnasen zemren ad d-mlilen. Ur d-ttemlilen ara akken ad dduklen deg yiwen ukabar. Ad d-mlilen akken ad d-inin azekka, ad nemsefham, ad nruḥ ɣer lbuṭ neɣ ur nettruḥ ara. D acu i nezmer ad t-nexdem akken i 17 deg yebrir d asawen. Donc, xaṭer llant temsalin i nezmer ad tent-nexdem. Ɛla ḥsab-ik d akken mačči d ikabaren kan i ilaq ad mlilen, axaṭer aṭas n yergazen, mačči ḥaca ikabaren. Aṭas n yergazen qui sont pas structurés. Ikabaren tura mačči aṭas i d-iqqimen deg-sen. Nekk ma ad d-iniɣ ikabaren akken llan zik. S tmuɣli-nni n zik. S tmuɣli-nni n zik. Le FFS akken yella di 63 alamma d ass-a, le RCD akken yella deg wasmi d-yexleq almi d ass-a, aṭas n yemdanen i ikecmen, aṭas n yemdanen i iruḥen. Mačči ala wigi, ad ilin wiyiḍ, llan ikabaren nniḍen, wid illan deg-sen imeɣnasen-nsen n Ɛennaba neɣ n Qsenṭina, neɣ mačči d ugur, mačči d, mazal ur tesɛiḍ d acu yeḍran, ur tesɛiḍ d acu i ifuten akken imdanen ad d-mlilen. Lemri mazal ur yeɣli ara lqaɛa ad yerreẓ, mazal ur yerriẓ ara. Yettwaffer, bṣeḥ mazal ur yerriẓ ara. Skud ur yerriẓ ara, ḥaca idurar ur nettemlil ara. Kul yiwen deg-neɣ ad yeǧǧ ciṭiṭuḥ di lḥeqq-is. Ad yeǧǧ ciṭiṭuḥ ubeddi ɣef tfednin. Ad yeǧǧ ciṭiṭuḥ ur yeqqar ara aḥeqq nekk. Ad yeǧǧ ciṭuḥ ur d-yeqqar ara tamurt-agi ma mačči d nekk, ad tt-yawi wasif. Ass-n nezmer ad nemsefham. Umbeɛd wa ara yilin d amezwaru, wa yilin d wis sin, llan imeɣnasen, ḍebbren iqerray-nsen, win rran d agellid n Kuku d win i d agellid-nneɣ. D acu kan, individuellement, ad teṭṭfeḍ win i k-yehwan, ad k-d-ihder akka. Mais bac ad dduklen yuɛer. Yezmer lḥal, ma yella imdanen heddren-d akka, tagi d tamezwarut, d lqedma tamezwarut, ahat azekka lqedma tis snat, imdanen ad d-mlalen. Xas ur msefhamen ara, ad nwali ur tesɛiḍ acu yellan gar-aneɣ. Tesɛiḍ acu yellan n wayen meqqren gar-aneɣ. Ma yella lqedma tis snat nemlal-d, yezmer lḥal tis tlata neɣ tis rebɛa, ad naweḍ ad nemsefham, walu kan ɣef ciṭuḥ. Qqaren-ak akken yebɣu yili ubziz yugar ulac. Ala, la wid d-iqqaren acuɣer ur tettili ara une charte, anida ad tt-id-ixdem xas ala kan yiwen neɣ sin n yemdanen i yettwassnen, ad tt-yessuter, wa tili l'adhésion deffir. Xaṭer akkagi tura, tezmer ad tili. Xaṭer akkagi tura, yal tikkelt ma teḥḍer tegnit n tsertit n tefranin, ad d-yuɣal ɣer wawal. Ad ɛeddint tefranin akken kečč ad teḥyuḍ deg wawal-ik. Ad ɛeddint tefranin-agi, mkul wa ad inejmeɛ s axxam-is, ad yekfu wawal ɣef le système, ad yekfu wawal ɣef le changement, ad yekfu wawal ɣef tefranin. Alamma ilḥeq-d daɣen atik un autre rendez-vous, ad neffɣen akk diɣ. Melmi nezmer ad nekkes, est-ce que d annect-agi yuɣal c'est une tradition tura? Tura nekk d acu ak-iniɣ, ayen akka d-teqqareḍ yezmer ad yili. Nekkini ur ttmeslayeɣ ara ɣef yimdanen nniḍen. Ad d-mmeslayeɣ ɣef yiman-iw. Akken ttwaliɣ nekkini tilufa amek leḥḥunt, tamurt amek tleḥḥu, ikabaren amek leḥḥun, tasertit amek tleḥḥu. Imdanen ma yella bɣan d tidet ad nemlil, ad nemsefham, walu kan ɣef ciṭuḥ. Ur k-qqareɣ ara acuɣer d leflani i d-yezwaren, neɣ acuɣer d leflantegga. Ur ttmuquleɣ ara imdanen, ur ttmuquleɣ ara ismawen. Ttmuquleɣ d acu i bɣan. Ma yella ayen bɣan yimdanen-agi deg wass-a, ad t-id-iniɣ, imdanen yakk ad sellen, ad ttwalin ayen illan ara ɣ-yawin deg ubrid tlelli, deg ubrid izerfan n wemdan, deg ubrid akken taswiɛt ad tbeddel ɣef tmurt-nneɣ, deg ubrid yesɛan ḥareb ɣef tmaziɣt, ur ilaq ara ad tt-nettu. Xaṭer yewweḍ-d lweqt, aṭas i yettun belli kulci yebda-d ɣef tmaziɣt, ayen, kul ḥaǧa tebda-d ɣef tmaziɣt. Ur ilaq ara ad tili tmaziɣt d nettat i d tamezwarut, umbeɛd ad tili d taneggarut. Ilaq ad telḥu tmaziɣt d izerfan lakk d tlelli. Win d-iruḥen deg ubrid-agi-ni, nekk wejdeɣ. Ur k-qqareɣ ara acuɣer d leflani, ur qqareɣ ara acuɣer d leflani, ur qqareɣ ara acuɣer d leflani. Win ad d-yasen, ad d-yini ad nemlil, akken ur nettruḥ ara ɣer lbuṭ, wiyaḍ ad d-yini ad nemlil akken ad nruḥ ɣer lbuṭ, tigi yakk d timsalin ara ifakken asmi ara ifak lbuṭ. Nekkini ur ttedduɣ ara. Win ad d-yinin ad nemlil akken ad nɛiwen leflani neɣ akken ad nekkes leflani, imdanen, nekk ur ttedduɣ ara. Win ad d-yinin d acu ara nexdem akken ad nbeddel le système, aql-i da. Acuɣer mačči Meqrat Lɛerbi ad tt-id-izwaren, as-yini aql-i nniɣ-d, uyaw ad teddum yid-i? Yezmer lḥal. Xaṭer ayen d-qqareḍ akka yezmer lḥal, akken walbeɛḍ ur akken ad d-yini aql-i da. Mais l'initiative d problème. Yezmer lḥal. Yezmer lḥal. Est-ce que Meqrat Lɛerbi ad d-xelqeḍ un mouvement, neɣ d acu i yellan deg uqerruy Meqrat Lɛerbi sagi? Teswiɛt-agi ayen yellan deg uqerruy-iw, ilaq imdanen yellan ass-a, ikabaren, wid ixeddmen tasertit, imeɣnasen, ilaq ad d-mlilen. Mačči d akabar wis 77 ara iseggmen tamurt. Mačči d akabar ajdid ara iseggmen tamurt. Ma ilaq ukabar ad nwali sda ɣer zdat, ur ilaq ara nsekkeṛ yakk tiwwura. Maca, ɣef akken ttwaliɣ nekkini, lukan ad nexdem s wayen illan, d imdanen, d imeɣnasen, d ikabaren, ad nmuqel. Ma nufa-d abrid-nneɣ, nufa-t-id, ma ulac ssya ɣer zdat, ur ttsekkireɣ ara tiwwura, yezmer lḥal ayen akka d-teqqareḍ ad yeḍru. Meqrat Lɛerbi, deg wawal-ik d akken, am wakken nruḥ nebra i ṭṭbel deg waman, aṭas n yimdanen i itettun amennuɣ ɣef tutlayt-nneɣ, idles-nneɣ n tmaziɣt. D ɛla ḥsab-ik, tatut-agi, d akken yeṭṭa ula ḥedd inat le flambeau-nni deg tsuta, i tsuta-agi i d-yettenkaren, neɣ amek i nebra i ṭṭbel deg waman, nettu neɣ yenqes usuter ɣef tmaziɣt i wakken ad tili d tunṣibt, ad tesɛu amkan-is di tmurt-is? Kif akken ttwaliɣ, cukkteɣ imdanen steɛfan ciṭuḥ. Bɣan ad steɛfun ciṭuḥ. Xaṭer llan imdanen ixedmen ɣef tmaziɣt, uzzlen, ttwaḥebsen, nḥafen. Yezmer lḥal widak bdan ɛeggun. U imdanen nniḍen i d-ikkren d ilmeẓyen, mačči akken nettwali nekkni tilufa 30, 40 iseggasen aya i t-ttwalin nutni ass-a. Ass-agi ddunit tbeddel di yal tamsalt. Ur zmireɣ ara ad k-iniɣ imdanen ttun tamaziɣt, ur tt-ttun ara, maca yewweḍ-d lweqt akken ad tili tamaziɣt, tugdut, tilelli. Ilaq ad lḥunt akken nikit, ur nezwar ara yiwet ɣef tayeḍ. Nekk ur uyiseɣ ara, yezmer lḥal azekka, seld azekka, aseggas-agi qabel, meslaɣ ttgellin ɣef tikli n yizem, ilaq ad nelḥu am yizem s leɛqel, s leɛqel, win ileḥḥun s leɛqel ad yaweḍ. D acu? Ilaq ad telḥuḍ s leɛqel, ilaq ad tmuqleḍ ɣer yidis ayeffus, ɣer yidis azelmaḍ, ilaq ad tmuqleḍ ɣer deffir, u ilaq ad teẓreḍ sani tleḥḥuḍ. Ma yella yakk wannect-a, ḥaca deg waḍar ara naweḍ. Ayen i iḍerrun ass-agi ar Yimẓabiyen, Meqrat Lɛerbi, d amek i t-yettwali? Ayen iḍerrun di Ɣerdaya, ayen walan yakk medden, llan wid yemmuten. Ayen walan yakk medden, sserɣen ixxamen n yemdanen. Ayen walan akk medden, inezdaɣen n Ɣerdaya ur gganen ara deg yiḍ. Ttaggaden i iḍerrun yid-sen, ad sen-keččmen s ixxamen, ad sen-ttruḥun s ixxamen. Llan yemdanen, mačči d nekk i tt-id-yennan, d wid iḥekmen i tt-id-yennan, keččmen ɣer Ɣerdaya, ttɣummun udmawen-nsen. Neẓra yakk di tmura ass-a, di Fransa, ur tezmireḍ ara ad teffɣeḍ deg uzniq udem-ik iɣum. Lukan ad teffɣeḍ deg uzniq d argaz neɣ d tameṭṭut, udem iɣum, ad k-awin. Nekni ttwalin-ten akka, unfen-asen ad xedmen ayen xeddmen, xaṭer win ay d-yinin ur zmiren ara ad ten-qerrɛen, ur t-ttamneɣ ara. Ayen nesɛa iǧadarmiyen, ayen sɛan wid iḥekmen, ad ten-nettwali. Ma d-iffeɣ Barakat neɣ ad d-ffɣen kra n yemdanen ad lḥun di Lezzayer, kul amdan ad s-rren xemsa. Xemsa imsulta ad s-dewwren. Akken mi bɣan ad t-refden yeshel. Akken ad ḥebsen ayen iḍerrun di Ɣerdaya, acḥal ayagi, acḥal, rebɛa wagguren aya, rebɛa wagguren aya. Teḥbes cwiya teswiɛt, jebden-d iman-nsen, tuɣal. Ass-a, ma yehwa-yasen, qqareɣ ara d ayen isehlen. Sɛan ttawil akken ayen iḍerrun di Ɣerdaya ad t-ḥebsen di sin wussan neɣ tlata. Ass-a, yiwen usteqsi i yellan. Wid iḥekmen d wid yettḍebbiren, ayen iḍerrun di Ɣerdaya, bɣan ad t-ḥebsen neɣ ur bɣin ara ad t-ḥebsen, ur zmireɣ ara ad k-id-jawbeɣ. Ass-agi ur zmireɣ ara ad k-id-jawbeɣ. Sya ar zdat, balak ad nwali akter n wass-a. Maca win ay d-yinin ilaq ad teqqim akka Ɣerdaya, imdanen ad ttmettaten, nekkni ad nettferrij, wagi yezmer ad ɣ-yawi ɣer wayen ur nelhi ara. Ayen yeḍran di Ɣerdaya, yeḍra i tmurt n Leqbayel, yeḍra i tmurt Icawiyen, yeḍra di Wehran, yeḍra di Qsenṭina, yeḍra di Lezzayer, d Izzayriyen yakk. Ilaq wid iḥekmen ad ḥarben yakk ɣef yimdanen. Imi d-tewwiḍ awal daɣen ɣef tmurt n Leqbayel, deg iseggasen-agi ineggura, aṭas n temsal i iḍerrun di temnaḍt. D akken le kidnapping aṭas, le manque d'investissement, le taux de suicide daɣen yuli, le banditisme, le terrorisme. Acuɣer akk annect-agi deg yiwet n lǧiha? Win akin, acuɣer akk annect-agi deg yiwet n lǧiha s sin wawalen, yeskaddeb-ak. Annect-agi, yal tamsalt, Est-ce que c'est programmé, c'est voulu ? Yal tamsalt tesɛa ssebba-ines. Yal tamsalt tesɛa ssebba-ines. Nwala mačči kan refden imdanen, llan yimdanen i wwin nɣan-ten. Mačči yiwen, mačči sin, mačči tlata. Nwala diɣen akit Leqbayel, amek i d-ffɣen akken ad d-inin, ala. Dayen, ala, ur nqebbel ara ayen akka iḍerrun. Akken ad k-d-iniɣ nekk, ayen akka akk i yi-d-testeqsaḍ, acuɣer yella? Aṭas n leḥwayeǧ i ixuṣṣen. Akken ad naweḍ, ad nẓer d acu iḍerrun neɣ d acu yeḍran, tella yiwet n lḥaǧa. Tagi ilaq ad tt-id-nini, ad tt-slen yakk yimdanen. Asmi s-tenna tzemmurt i tgelzimt, llan wi s-yeqqaren taqabact, tewteḍ-iyi. Tenna-yas afus deg-m i d-yekka. Ma ur d-yekka ara ufus deg-neɣ, ulac wa ɣ-yewten. Ma yekka-d ufus deg-neɣ, win d-yusan a ɣ-yewwet. Donc, ayen i iḍerrun, nesɛa une part de responsabilité aṭas. Amur, aḥric meqqren. Dans quel sens ? Aḥric meqqren, ilaq ad nḥareb ɣef yiman-nneɣ, ilaq ad nelhi d yiman-nneɣ, ilaq ad nẓer d acu iḍerrun. Am wakken xedmen yimdanen asmi i ukren wid i ukren, ffɣen-d yimdanen nnan-d ala, ilaq ayen nwala ad d-nini ala. Ayen nwala ilaq ad neffeɣ ad nini ala. Ur ilaq ara ad s-neqqar teḍra di taddart n leflani nekkni nebɛed, neɣ teḍra d leflani nekkni ur t-nessin ara. Ulac ayen ara yeḍrun ma ulac afus. Ulac win ara d-iruḥen s axxam-ik ad k-yaker, ma ulac lǧar-ik neɣ mmi-s n ɛemmi-k, ad s-imel abrid, ad s-yelli tawwurt. Wid yettellin tawwurt, hna di tmurt n Leqbayel, d nutni i yettellin tawwurt i wayen akka iḍerrun. D wid i sen-yettellin tawwurt, d Leqbayel yettekkin d wid iḥekmen. Ileḥḥun ɣef ufus n wid iḥekmen. Ssawḍen ɣer wanda ssawḍen, mačči almi d ass-a, si zik akka. Donc, ma fehmeɣ deg imeslayen-ik, c'est une volonté politique quelque part, d adabu yebɣa, iɛemmed, d netta i tt-ixaḍen ayen iḍerrun akkagi. S ufus n laman n wid yellan deg umkan. Wid iḥekmen. Kul tamsalt i s-izemren ad qqimen deg-s, ad tt-xedmen. I tmurt n Leqbayel neɣ di Ɣerdaya neɣ anda nniḍen. Ur zmireɣ ara ad ruḥeɣ nnig wannect-agi. Xaṭer ma ruḥeɣ nnig wannect-agi, ilaq ad d-fkeɣ ttbut ad t-walin medden. I wid i yessuturen ad k-inin belli d lawan ad tbeddel tamuɣli n ddula, la réforme de l'État, la wid i k-yeqqaren ad nexdem la régionalisation, la wid i k-yeqqaren ad nexdem l'autonomie, la wid i yessawalen à l'autodétermination n tmurt n Leqbayel, muqel At Lɛerbi, annect-agi akk, amek i d-yettmuqul? Ticki d asuter, ticki d tisertit, ticki d tiktiwin, s lehna, yal yiwen ad isuter ayen s-yehwan, yal yiwen ad yesɛu tikti s-yehwan. Tamurt-agi d tamurt-nneɣ merra, ulac win tt-iḥemmlen xir n wayeḍ. Nekk tamurt ttwaliɣ-tt am atmaten d tiyessetmatin, ma sɛun yemma-tsen. Yezmer yiwen ad d-inṭeq ad d-yini nekk ḥemmleɣ yemma xir n yessetma xir n watmaten-iw. Kif kif-aɣ akk, yal yiwen yesɛa tiktiwin-is, d acu ilaq ad ilint s talwit. Ur ilaq ara ad ilint s wayen nniḍen. D acu i ilaqen i tmurt n Leqbayel, d ayen i d-zwareɣ. Mačči d ayen ara yefru yiwen neɣ sin medden, ilaq ad nemlil, ad nemmeslay, ad nwali d acu yeffɣen ɣef tmurt n Leqbayel. Aṭas ara yettmeslayen s yisem n Leqbayel, s yisem n tmurt n Leqbayel, Leqbayel ur sen-sliɣ ara mmeslayen. Tewweḍ-d teswiɛt akken ilaq ad nruḥ ar tmurt n Leqbayel, ad nruḥ ar tudrin, ad nruḥ ar leswaq, ad nesteqsi imdanen d acu i bɣan. Acḥal ara igerrez ad sen-nhedder, yewweḍ-d lweqt akken ad nejmeɛ ciṭuḥ iles-nneɣ, ad nelli mliḥ imeẓẓuɣen-nneɣ akken ad nsel d acu i bɣan yimdanen. Ayen i bɣan yimdanen, ad nelḥu deg-s. Ma yella yiwen ur ẓriɣ ara ixuṣṣ-it ccɣel, yiwen ur ẓriɣ ara d acu i t-yuɣen, ad d-yekker ṣṣbeḥ, akken i d acu ayen bɣan Leqbayel. Leqbayel ar ass-a ur weṣṣan yiwen, ur nnin i yiwen, ruḥ ad tḥarbeḍ fell-aɣ. Ilaq ad nemlil, ilaq ad nemmeslay, ilaq ad nwali d acu ara nexdem, ilaq ad nemmeslay d Leqbayel. Ayen i ɣ-d-nnan d win. Alors, keččini d amastan, avocat, yeḍra-d ilindi waqila, tut temsalt, axxam n ccreɛ yerɣa di Lezzayer, yerɣa di Wehran. Est-ce que leḥsab-ik, kečč i yellan tqerbeḍ s leqrib, d les dossiers i yerɣan, imeqqranen, pour effacer des traces? Ur ẓriɣ ara acu yeḍran. Lameɛna ass-a, les dossiers xas tesserɣeḍ le palais de justice, llant temsalin nniḍen, yesɛa ad tent-tjemɛeḍ. Ur d-neqqim ara am zik, ad trefdeḍ, ad tesserseḍ daxel placard, mi tecɛel tmes kullec iruḥ. Ass-a llan ttawilat nniḍen. Akken ad k-iniɣ d acu yeḍran, ur ẓriɣ ara acu yeḍran. Kien ur ẓriɣ ara, ur ttmeslayeɣ ara fell-as. Ma yella ur ttmeslayeɣ ara fell-as, ma diri-t ur ttmeslayeɣ ara fell-as. Ayen ẓriɣ, wala-t s wallen-iw, ẓriɣ amek i yeḍra, winna, ad mmeslayeɣ fell-as. Timsal-agi akk fi yettazzal wawal ɣef la corruption, les grands dossiers-agi, est-ce que meqqar Larbi imuqel ad yefhem timsal du point de vue juridique, ayen i iḍerrun, xas ulamma tikwal tarwext tezmer ad tejbed akka, mais quand même, tella une analyse politique et akked l'analyse des faits. D acu n lefhama d-yeqqimen ma twaliḍ imdanen ad ttakren s imelyaren? Acu d-yeqqimen ma twaliḍ imdanen wwin imelyaren, ur tesɛiḍ wi d-yelhan yid-sen, ur tesɛiḍ wi sen-iḍelben leḥsab? Acu n lehdur d-yeqqimen ma yerfed yiwen dagi imelyaren, ad iruḥ ad iɛic berra? Medden yakk ẓran-t. Acu n lehdur d-yeqqimen? D acu i d-yeqqimen? Ass-a yeqqim-d, ilaq ad nexdem, ilaq ad nefɛel. Mačči d awal, d ameslay. Qqaren-ak heddren ur feɛɛlen, Leqbayel n zik. Ilaq ad ilin i sin, ad ilin lehdur, ilaq ad yili wayen ara yettwaxedmen, mačči d lxedma n yiwen, mačči d lxedma n sin. Tura annect-agi fi d-theddreḍ. Newweḍ ass-a almi d imi Azzayri, lḥeqq-is ad iruḥ ad t-id-yaɣ s yidrimen. Yeẓra d lḥeqq-is, ad iruḥ ad t-id-yaɣ s yidrimen, akken ad yexḍu tilufa, ad yerbeḥ lweqt. Ur tezmireḍ ara ass-a ad tekkseḍ annect-a. Ma yella imdanen ur ttemlilen ara, ur heddren ara, ma yella kul yiwen deg umkan-is, wagi d abugaṭu, wagi d ṭṭbib, wagi ur ẓriɣ ara d acu-t, kul yiwen ad yettɛeggiḍ weḥd-s, ur tesɛiḍ s ara naweḍ. Maca tamsalt ur tettɣimi ara akka. Ad d-yaweḍ wass, yeqreb neɣ yebɛed, yal yiwen ad d-isers leḥsab ɣef ṭṭabla. Ulac tagi kif kif-aɣ akk. Win yewwin d win ur newwi ara, win yukren d win ur nukir ara, win yettidiren s lxedma-ines, tidi-ines, d win d-yettawin idrimen anda ur ilaq ara, ad d-yaweḍ lweqt, timsalin yakk ad d-rsent ɣef ṭṭabla, ad t-twalin yakk medden, kul yiwen ad yeɛqel abrid-is. Ussan-agi, tella-d yiwet n temsalt deg wayen i icudden iḥuza un confrère-nwen, un avocat, yettwaḥbes imi yewwi-d wawal gar-as akked wergaz dɣa deg uxxam n ccṛeɛ. Ma tzemreḍ ad d-temmeslayeḍ d acu yellan di temsalt-agi? Ay tessurfeḍ, tamsalt-agi ur zmireɣ ara ad d-mmeslayeɣ fell-as. Il y avait un communiqué d-tessufɣeḍ. D ayen teɣriḍ i d-nniɣ, ur zmireɣ ara ad d-rnuɣ nnig wannect. Mais ahat llan wid ur neɣri ara le communiqué, donc d acu tessutrem di le communiqué? Nekk d acu i d-nniɣ, fiḥel ma nekcem deg wayen yeḍran d wayen ur neḍri ara. Nniɣ-d amdan-a, ruḥen la police s axxam-is ɣef 10 n yiḍ, wwin-t. Ǧǧan-t iḍ kamel di lkumisarya i Lezzayer. Azekka-nni, wwin-t ɣer le palais de justice. Ǧǧan-t netta d les droits communs, netta d imeḥbas n wid yettakren, n wid yeznuzuyen la drogue, yid-sen. Almi 6 tmeddit, rran-t ɣer lḥebs. Nekk nniɣ-d ma yella annect-agi yeḍra i ubugaṭu, d acu i iḍerrun i yimdanen nniḍen? Ma yella ur ḥezzben ara xedmen annect-agi i ubugaṭu, d acu i xeddmen deg yiḍ i yimdanen nniḍen? D acu ssutureɣ? Bla ma kecmeɣ deg wayen yeḍran d wayen ur neḍri ara, parce que yella netta, yella win i d-yennan belli ireggem-iyi-d, llan sin yexṣimen, akken ur ttruḥuɣ ara d yiwen ad ǧǧeɣ wayeḍ, nekkini abrid-iw, acuɣer ara t-id-awin ɣef 10 n yiḍ? Acuɣer ara s-xedmen ayen i s-xedmen? Ma yella kra yexdem, am netta am medden. Bṣeḥ ur ilaq ara ad yili ddaw medden. Nekk ɣef akken walaɣ, ayen yeḍran yid-s, yeḍra yid-s ddaw medden. Leɛmer walaɣ, 30 iseggasen-agi, nekk d abugaṭu. Ayen iḍerrun uqbel 30 sna-agi, qqareɣ-t. Ttmuquleɣ d acu iḍerrun ama ɣur-neɣ ama i tmura nniḍen. Ar ass-a, ur ufiɣ ara amdan rran ar lḥebs axaṭer ireggem amdan nniḍen. Llan wid ireggmen aselway n tegduda, llan wid ireggmen le pape. Sɛeddi di ccṛeɛ. Efk-as la convocation, ad iruḥ ad iɛeddi di ccṛeɛ. Ma d ayen yeḍran, nekk ad ssutureɣ tazwara akken ibugaṭuten, wid yettazzalen iqeddcen ɣef izerfan n wemdan, ama di tmurt-nneɣ, ama di tmura nniḍen, ilaq ad nemlil akken ad s-d-serrḥen i ubugaṭu-agi. Mi s-d-serrḥen, llan iberdan nniḍen. Ma yella kra yexdem, ulac win ixedmen lḥaǧa ur yettxelliṣ ara. Tamsalt n ccṛeɛ, aṭas n yemdanen diɣen atik i yettmuqulen taɣdemt neɣ la justice, réellement, est-ce que tesɛa l'indépendance amek i tḍerru daxel, acuɣer kra n tlufa, les dossiers meqqranen, mazal ur d-tban tafat, est-ce que Meqqran At Lɛerbi iruḥ ad iqerreb i wakken ad yefhem d acu yellan daxel les dossiers, am temsalt n les assassinats politiques, tamsalt n Buḍyaf, tamsalt n Lwennas Meɛtub, tamsalt n yilmeẓyen n tmurt n Leqbayel, tamsalt-agi n la corruption. Est-ce que Meqqran At Lɛerbi, en tant qu'avocat, yeqreb ad yefhem d acu i iḍerrun di temsal-agi? Nekk ad k-d-iniɣ, mebla ma tqerbeḍ aṭas, mebla ma telliḍ d abugaṭu. Yal amdan ass-a yettwali amek i tleḥḥu la justice. Am yiṭij. Bdu-tt-id, ilaq ad tt-id-nebdu, wa neqqim di tefsut taberkat. Anda tufiḍ, tamurt gi tufiḍ iǧadarmiyen ad nɣen 123 n yilmeẓyen s rrṣaṣ, ur tesɛiḍ d acu yeḍran. Anda tamurt d tamurt, wid iḥekmen d ṣṣeḥ ḥekmen, ma yemmut yiwen, tamurt teqleb. Ma yella d ṭumubil i iqelben deg ubrid, yella mmuten tlata neɣ rebɛa medden, aselway n tmurt, ma yella berra, ad d-ikcem ar tmurt akken ad iwali d acu iḍerrun. Nekkni nwala yakk aselway n tmurt, asmi simi tebda tefsut taberkat, mmuten akter n 50 n yemdanen. Lukan d lebɣi, ma yella di berra, ad d-ikcem ar tmurt akken ad yessexsi times, netta yella i tmurt, iruḥ ar berra. Mazal ad ttkemmilen almi nɣan ayen nɣan, jerḥen ayen jerḥen, ur tesɛiḍ d acu yeḍran. Di tagi kan ad teẓreḍ belli wid iḥekmen xeddmen akken bɣan. Ma bɣan ad rren yiwen ar lḥebs, ama yexdem ama ur yexdim, lḥebs yella. Ma yella bɣan ad ḥarben ɣef yiwen, ixdem ayen i s-yehwan, ur tesɛiḍ d acu ara t-yaɣen. Taluft n Sonatrach slan yakk yes medden, taluft l'autoroute ulac win ur nesli ara yes. Llan wid rran ar lḥebs, llan wid ay yettmerriḥen ɣef yiman-nsen, ama di tmurt, ama berra, ulac wa d-ilhun yid-sen, xaṭer am akken qqaren, sɛan tuyat hrawit. Ɛla ḥsab-ik tezdeɣ tatut, imi tewwi-d awal ɣef yilemẓiyen n tmurt n Leqbayel, am akken iɛedda lweqt, am akken le temps joue contre nous, c'est-à-dire ma iɛeddi lweqt, imdanen ttruḥun ttettun, alors que mazal imdanen ilaq ad ssuturen i wakken ad d-tban tidet ɣef wid yettwanɣan, u ad d-tban tidet ad ɛeddin di ccreɛ wid yenɣan, u ad d-tban tidet ɣef lmut n Lwennas Meɛtub. Acuɣer tezdeɣ tatut, neɣ nfeččel akken d-tenniḍ deg wawal-ik, ula d amennuɣ ɣef tmaziɣt, am akken aṭas i ifeclen, ula d asuter-agi n tidet, mi ara yelḥu lweqt, neqqsen daɣ yimdanen. D ṣṣeḥ, ntettu. Maca ma nettu yiwet teswiɛt, ta ad aɣ-d-tesmekti. Ilaq ad d-taweḍ tin ara aɣ-d-yesmektin. Ma nettu yiwet tedyant, ad d-taweḍ tedyant ara aɣ-d-yesmektin ɣef tedyant tamezwarut, lakk d tin ay iḍerrun. Ayen yeḍran di tefsut taberkant, ayen yeḍran, lmut Meɛtub Lwennas, ayen yeḍran ɣef tmaziɣt, ayen yeḍran wid ijerḥen, wid yettwaḥebsen, imdanen xas steɛfan, ur ttun ara. Xas dewwren tawerqet, ur ttcerrigen ara. Ad d-yaweḍ lweqt. Ad d-yaweḍ lweqt. Ass-a, azekka, gar-aɣ d 5 iseggasen, ad d-yaweḍ lweqt, yal yiwen ad d-yefk leḥsab ɣef wayen yexdem. Yebɣa neɣ ur yebɣi ara. Akka i teddu tmurt, akka i teddu tmura, akka i ilaq ad teddu tmurt-nneɣ. Ur ilaq ara ad nettu, ma nettu, ilaq wa ad d-yesmektin, ad d-ilḥu avril, ayen yeḍran di tefsut n 80, ayen yeḍran di tefsut taberkant, ayen yeḍran ɣef izerfan, ama di tmurt n Leqbayel, ama anda nniḍen, nezmer ad d-nemmekti, u ad d-nemsmekti, wa d-yesmektay wa. Mačči d nekk i d-yennan, ɣurwat wi berrun i ṭṭbel deg umdun, ɣurwat wi tettun ayen iɛeddan. Imdanen, xas susmen, ur ttun ara. Xaṭer amdan, imi nɣan mmi-s, xas ass-agi ad twaliḍ, ad s-tini ɛni yettu, ur yettu ara. Ma yella ass-agi ur tesɛiḍ acu yellan deg ifassen-nneɣ, yeɣleb uɣref wayeḍ, azekka yezmer lḥal ad teqleb temsalt, u yal tamsalt ad tawi abrid-is. Maître Ayt Lɛerbi, tessutureḍ ad ibeddel le système, ad tili tmuɣli tajdidt. D acu kan, tɛeddaḍ, en tant que sénateur, deg uḥric i d-textar le président de la République. Tendemmeḍ? Ma ara tmuqleḍ ar deffir, tendemmeḍ deg wayen i txedmeḍ, neɣ tu assumes, même si tu demandes le changement de système, indirectement, le système yefka-yak un cadeau? Kra xedmeɣ di ddunit-iw, ar ass-a, ur s-ndemmeɣ ara. Ur ttendemmayeɣ ara sya ɣer zdat. Ad k-d-iniɣ acuɣer. Llan sin ilmeẓyen ad ttqeṣṣiren d yimdukal-nsen. Yiwen ay yettzuxxu s baba-s. Yenna-yas nekk baba d leflani, ssnen-t akk medden. Xaṭer iferru-tent. Anda tella tedyazt teḍra, ad tt-yefru. Yenṭeq-d wis sin, yenna-yas nekk d mmi-s n leflani, baba ur t-yessin yiwen. D acu i d tasebba? Baba yettḥezzib-as-d uqbel ad d-teḍru. Uqbel ad xedmeɣ lḥaǧa, ttḥezzibeɣ-as, ttxemmimeɣ, ssexdameɣ allaɣ-inu. Mi ma d-iniɣ ad ruḥeɣ, ad ruḥeɣ. Ulac d acu ay d-iqerrɛen. S sin imeslayen kan, aselway n tegduda, Lyamin Zerwal, yessawel-iyi-d. Yenna-d, ma tebɣiḍ ad truḥeḍ ɣer le Sénat, nessen tiktiwin-inek, neẓra d acu i txeddmeḍ, neẓra d acu i txedmeḍ. Ruḥ xdem ayen i k-yehwan, mmeslay ayen i k-yehwan, ulac ur ak-d-inin acu i txeddmeḍ. Nniɣ-as qebleɣ. Ruḥeɣ akken ad qqimeɣ 6 iseggasen. Lḥiɣ 3 iseggasen. Walaɣ d acu yeḍran. Nniɣ-t-id uqbel ass-a. Walaɣ amek i ttruḥun, amek i tteffɣen ar berra, ma ffɣen d acu i xeddmen, ruḥeɣ yiwen ubrid. Walaɣ amek i ǧǧaǧan ixxamen-nsen d lwacul-nsen, ttruḥun ar l'hôtel s yidrimen n ddula. Walaɣ timsalin amek leḥḥunt daxel. Ta tettawi-d ta, kul ma d-teɣli temsalt, qqareɣ-as yewweḍ-d lweqt akken ad ruḥeɣ, ad d-tas temsalt ad tt-iɣummen, semmeḥ-iyi. Tewweḍ-d tefsut taberkant. Asmi d-tewweḍ tefsut taberkant, yeḍra wayen yeḍran, ussan-nni imezwura, ruḥeɣ ɣer Tizi Uzzu, ẓriɣ-d wid yettwajerḥen, walaɣ wid yemmuten, walaɣ imawlan-nsen. Nniɣ-as deg wass-a d asawen, jemɛeɣ-d wid i d-désigné uselway n tmurt, akken ad sen-iniɣ d acu yeḍran di tmurt n Leqbayel, ur sɛiɣ d wi d-ismeḥsen, ǧǧiɣ le Sénat, ruḥeɣ ɣer ccɣel-iw. Mais asteqsi, tenniḍ-d akken twalaḍ amek ttawin idrimen n tmurt, amek tessen idrimen n tmurt. Annect-agi teẓriḍ uqbel ad truḥeḍ, neɣ armi d asmi truḥeḍ i twalaḍ? Uqbel ad truḥeḍ, ad tselleḍ s imeẓẓuɣen-ik, nnan-d. Ass-a, nnan-d wihin ixdem akka, tihin texdem akka, yeḍra waya, yeḍra waya. Ma truḥeḍ ad twaliḍ s wallen-ik. Ad twaliḍ ayen xeddmen. Ɣur-k ad tettuḍ, nekk lxedma-inu d abugaṭu. Nekni ur nxeddem ara s yenna-d neɣ ur d-yenna ara. Tenna-d tihin neɣ yenna-d wihin. Nekni nxeddem, ilaq ayen yellan ad t-nwali. Ur ruḥeɣ ara akken ad waliɣ d ayagi yellan. Sɛiɣ tiktiwin, ruḥeɣ bac ad lḥunt ar zdat. Lakin semmḥet-iyi bac ad waliɣ d acu iḍerrun. Asmi d-ffɣeɣ, imdanen yakk ẓran asmi wwḍeɣ ass amezwaru, nniɣ-d d acu sɛiɣ. Asmi d-ffɣeɣ, nniɣ-d d acu sɛiɣ, ur sɛiɣ ara un dinar n zzayed ɣef asmi kecmeɣ, u nniɣ-d, mebla ma ɛawdeɣ-d ass-a, ayen ttawin wid yellan yid-i, nekk ugiɣ ad t-awiɣ, acuɣer? Ur ruḥeɣ ara akken ad d-awiɣ idrimen, axaṭer ma bɣiɣ idrimen, tella lxedma nniḍen. Dinna ruḥeɣ. Akken ayen lliɣ xeddmeɣ-t berra, nniɣ-as yewweḍ-d wass akken ad t-xedmeɣ s daxel. Asmi lḥiɣ 3 iseggasen, nniɣ-asen, qqimet i lehna, ur sen-nniɣ ara ar tufat. Lukan ur d-ḍrant ara tedyanin di tmurt n Leqbayel, ur d-teffɣeḍ ara, neɣ ad teffɣeḍ? Yezmer lḥal ad tili tedyant nniḍen. Nekkini ur qqineɣ ara ɣer le Sénat. Leḥḥuɣ, ttwaliɣ. Tadyant tamezwarut, d tadyant tmurt n Leqbayel. Tadyant tmurt n Leqbayel, ad tt-ḥusseɣ akken ad ḥusseɣ, nnig wayen akken ad ḥusseɣ i wayen nniḍen. Maca lukan d-yeḍri wayen nniḍen, yezmer lḥal ad yi-idegger akken ad ruḥeɣ, akken ad ffɣeɣ, ɣur-k ad tettuḍ, uqbel ad ruḥeɣ ɣer le Sénat. Mačči yiwen ubrid, mačči sin, mačči tlata. Rebɛa iberdan i yi-d-nnan ma tebɣiḍ ad txedmeḍ ministre. Rebɛa iberdan. Rebɛa iberdan nniɣ-d ala. Acuɣer? Ala. Lxedma n Sénat weḥd-s, i le Sénat txedmeḍ akken i k-yehwa. Ma yella tkecmeḍ i le gouvernement, tzemreḍ ad txedmeḍ akken i k-yehwa. Nniɣ-d skud ur tbeddel ara teswiɛt, nniɣ-t-id iḍelli, nniɣ-t-id ass-a, wa t-id-iniɣ azekka. Skud mačči d imdanen ara d-yinin wi ilaq ad yeḥkem tamurt, nekk ur ttekkiɣ ara di leḥkem-nsen. Anwa i k-d-yessawlen i wakken ad tuɣaleḍ ministre? Zerwal. Ah, non, le ministre, sénateur c'est Zerwal. Anwa i k-d-yessawlen i wakken ad tuɣaleḍ ministre, anwa i k-d-yepropozin? Riḍa Malek, tzemreḍ ad twaliḍ ass-a. Wagi d netta i yi-d-yennan. Wiyiḍ ttceyyiɛen-d, wid ssneɣ, ssnen-ten, ttceyyiɛen-ten-id, ini-as ma yeqbel aya neɣ yeqbel aya. Riḍa Malek, nniɣ-as ala, di lbiru-ines. Wid i yi-d-ceyyɛen, nniɣ-as, a wen-ibarek Rebbi, ur ttekkiɣ ara. Meqqran At Lɛerbi, Akken yebɣu lḥal, du point de vue politique, d acu tenniḍ-d akken la différence gar le Sénat akked le ministre, c'est que le Sénat txeddem akken i k-yehwa, le ministre txeddem akken i k-yehwa. Mais du point de vue politique, kullec akk daxel n yiwen uxxam i yella. Ala, ala. Mačči deg yiwen uxxam i yella. Xaṭer ma yella akkagi, imdanen ur ilaq ara ad ruḥen à l'Assemblée nationale. Mais on est un élu. Ah non, kif kif. Kif kif. Mais désigné. Kif kif. Ad neqqar, deg yiwen yidis ad qqaren lvuṭ ileḥḥu s tukerḍa, ileḥḥu s les quotas, kul yiwen ttaken-as ayen bɣan, umbeɛd mazal-aɣ élu désigné. Kif kif. Yiwet n temsalt i yellan. Tis snat, win d-yusan, fernen-t yimdanen, wi t-ixtaren, ixtar-it uselway ukabar-ines. Win d-yusan, ixtar-it Zerwal, ixtar-it Zerwal. Yal yiwen yella win i t-ixtaren. Tfehmeḍ-iyi-d? Ass-a, ur nezmir ara akken qqaren, tagi telha, tagi diri-tt. Ma diri-tt, diri-tt akk, ma lhant, lhant akk. Mi bac ay d-tiniḍ yiwen uxxam, ilaq ad neffeɣ yakk deg uxxam-agi, ur cukkteɣ ara, skud ur tesɛiḍ acu ibeddlen, ad nruḥ ad neɣleq ayen yellan di tmurt n Leqbayel, ur ilaq ara nruḥ ar la mairie, ur ilaq ara ad nbeddel la mairie, ur ilaq ara nselḥu la mairie, ur ilaq ara waya, ur ilaq ara waya. Yezmer lḥal ad tili tagi. Yezmer lḥal ad tili tagi, maca ilaq ad tili ma mmeslayen yimdanen, ad walin d acu ara ten-iḍurren, d acu ara ten-inefɛen. Ur cukkteɣ ara diɣ, ma neǧǧa tamurt n Leqbayel, la mairie tsekkeṛ, neɣ ad s-d-sbedden win ara iḥekmen, ur cukkteɣ ara imdanen ad qeblen. Ama wagi fran-t imdanen, wagi ur t-frinen ara imdanen, lukan ad netbeɛ ameslay-inek d wayen d-qqaren medden, ihi ass n 17 ad nruḥ imdanen ad fernen. Imdanen ur fernen ara s imdanen, leɛmer frinen. Ama di 95, ama di 99, ama di 2004, ama seld iḍelli, ama ass-a. Ur neẓri acu yeḍrun azekka. Imdanen ur ferren ara. Frat anda nniḍen, kul yiwen yewwi lḥeqq-is, ad d-nas ass n lvuṭ, ass n wefran, ad ferqen. Ay ṣṣbeḥ alamma d tameddit, ferqen uqbel ass-n. Ass-n kan, akken ad d-nbeggen i yimdanen belli lecɣal leḥḥun akken ilaq, lecɣal ur leḥḥun ara akken ilaq, lukan leḥḥun akken ilaq, balak ur d-nettemlil ara akken ad nemmeslay ɣef wayen akken nettmeslay fell-as. Anwi d argazen n tsertit, c'est un modèle i Meqqran Ayt Lɛerbi? Nekkini c'est Mandela. Ar ass-a, deg iberraniyen d Mandela, deg warraw n tmurt, Lɛerbi Ben Mhidi. Lɛerbi Ben Mhidi acuɣer, Mandela acuɣer? Bla ma nkesser awal. Ẓriɣ, mais quand même yelha. Bla ma nesseɣzef awal. Mandela yesɛedda 27 iseggasen di lḥebs. Yella yettruẓu aẓru, iḍarren-is cudden s sselsla. Asmi d-yeffeɣ, yuɣal d aselway n tmurt, isemmeḥ i medden. Yuli d asawen, yenna-yasen ayen yeḍran yeḍra, nekk ass-agi bɣiɣ kan ad kkseɣ ayen iḍerrun gar iberkanen d icebḥanen. Ad nuɣal yakk d imdanen deg yiwet tmurt, ayen nniḍen isemmeḥ kullec. Lɛerbi Ben Mhidi, asmi t-ṭṭfen, ur d-yenni ara yiwen wawal. Llan wid d-yennan, fiḥel ma nniɣ-d isem-is ẓran-t akk medden. Dagi di Lezzayer. Netta ṭṭfen-t, ɛellqen-t, nɣan-t, ur d-yenni ara yiwen wawal. Ur ilaq ara nettu, d netta i sen-yennan, ssufɣet-d tagrawla s abrid, imdanen ad tt-tebɛen. Ass-a, ma nessufeɣ-d tagrawla, imdanen ad tt-tebɛen. Meqqran Ayt Lɛerbi, acu lḥaǧa i txedmeḍ di le parcours-inek tendemmeḍ-as? Ur sɛiɣ d acu i yendemmeɣ. Nniɣ-ak-d zgelli. Uqbel ad xedmeɣ lḥaǧa, ttmeggizeɣ. Mais les années 70, telliḍ candidat. Melmi tebɣiḍ. Même à l'époque du parti unique. Melmi tebɣiḍ. Kra xedmeɣ di ddunit-iw. Deg wasmi meẓẓiyeɣ. Deg wasmi meẓẓiyeɣ. Sɛiɣ 14 n sna, qqareɣ di Lezzayer, deg unebdu ttruḥuɣ ɣer tmurt. Sɛeddayeɣ anebdu di tmurt. Lliɣ ttawiɣ ddwa i le FFS. 14 n sna, 15 n sna di leɛmer-iw. Lliɣ qqareɣ deg uxxam n warraw n ccuhada. 15 n sna xedmeɣ des grèves. Donc, kra xedmeɣ di ddunit-iw s leḥsab-is. D acu? Ad telḥuḍ lqedma, ad s-tiniḍ d tagi i yellan ass-a, azekka ad twaliḍ illa wayen nniḍen. Mais wid d-yeqqaren belli tbeddeḍ d candidat député à la FLN les années 70, c'est vrai neɣ c'est faux? Les années 70. Beddeɣ-d. Mačči beddeɣ-d neɣ ur d-beddeɣ ara. Lliɣ imir sɣareɣ, wid i sɣareɣ d yimdanen imi qqaren izelmaḍen, nella imir akken yid-sen, tefra, ilaq, am ass-agi fi ruḥeɣ ɣer Sénat. Ilaq ad nbedd, mačči ḥaca nekkini. Nbedd ur sɛiɣ sani newweḍ, kksen-aɣ ass amezwaru. I deg wass-n, am akka i k-d-nniɣ ɣef le Sénat, walaɣ d acu yeḍran, rriɣ la croix ɣef wayen yeḍran, ruḥeɣ ɣer wayen nniḍen. Mais ad ndemmeɣ ur sɛiɣ d acu i mi ndemmeɣ. Sɛeddaɣ temẓi-inu deg uxxam n warraw n ccuhada. Ur sɛiɣ d acu i fi ndemmeɣ. Ass-agi, aql-i d acu lliɣ, ur sɛiɣ d acu i fi ndemmeɣ. Teẓriḍ d acu i ilaq amdan? Ur ilaq ara ad ixdem lḥaǧa, azekka kini, kellxen-iyi, mačči akka i ǧeɛleɣ, mačči akka i ẓriɣ, amer ḥṣiɣ akka. Amdan, deg wasmi ara yesɛu 14, 15, 16 n sna, yebda yettissin, kra ara yexdem ass-agi, ur ilaq ara ad t-yenker. Nekk kra xedmeɣ ar ass-a, waqli ad ttaruɣ, ad d-yas wass, kra yeḍran d nekk ara t-id-yinin, mačči d amdan nniḍen ara t-id-yinin. Ayen akka d-teqqareḍ, nekk ur sɛiɣ d acu i yi-iɛewweq, acuɣer idum sin iseggasen. Sin iseggasen, nenna-yas ad nwali d acu iḍerrun, am akken s-nniɣ ad waliɣ acu iḍerrun di le Sénat. Nwala d acu iḍerrun, kul yiwen iruḥ ar ccɣel-is. Tenniḍ ad ttaruɣ, donc, meqqar Rebbi ad yaru, ad d-iḥekku tudert-is, le parcours-ines, acu tettaruḍ? Ur d-ḥekkuɣ ara tudert-iw, ad yili wayen ad d-iniɣ. Mačči d tudert-iw ad d-ḥkuɣ, tudert-iw ur tesɛiḍ wi yettnadin fell-as. Non, le parcours quand même de... Ad d-iniɣ ayen yellan, ayen xedmeɣ, lqedma, lqedma. Leqdamin iwalan medden, ilaq ad t-twalin medden, tidak ad t-id-iniɣ. Yeɛni, ayen akk walan medden, ad t-id-tesfehmeḍ akken iwata lḥal acu i yellan. Ayen walan medden d wayen ur walan ara medden. Xaṭer ur cukkteɣ ara, nekk di ddunit-iw, yella wayen ur walan ara medden. Yella wayen d-nniɣ, yella wayen uriɣ, yella wayen d-nniɣ asmi nettemlil d yimdanen, ayen xedmeɣ d wayen d-qqareɣ, ẓran-t akk yimdanen. Ur sɛiɣ d acu yeffren. Itteddu-d Tefsut Imaziɣen, awal ɣef Tefsut Imaziɣen. Tura Tafsut Imaziɣen nezwar deg-s. Ilaq ad tili d yiwen wass igan bedd akken ad d-nesmekti. Nekk n wid yebdan tisertit asmi meẓẓiyeɣ, 14, 15 n sna. 14, 15 n sna, nniɣ-ak, xedmeɣ la grève ɣef lmakla, anda qqareɣ, ɣef leqraya, anda qqareɣ, ssufɣen-iyi-d sin iberdan. Ar berra, fkan-iyi-d leḥwayeǧ-iw, nnan-d ad isahel Rebbi fell-ak, uɣaleɣ. Di teswiɛt-nni, di tallit-nni, almi d ass-a, nekk d tisertit, sɛiɣ tiktiwin, ttḥarabeɣ fell-asent. Sɛiɣ tamuɣli ɣer ddunit, ttḥarabeɣ fell-as. Ayen xedmeɣ, am wakken i k-d-nniɣ sgellin, deg wass amezwaru, alamma d ass-a, alamma d azekka, ilaq ad ṭṭfeɣ deg-s. D nekk i t-yextaren. Ur ilaq ara amdan ad ixdem lḥaǧa ass-a, azekka kini lukan ḥṣiɣ akka, ilaq ad s-t-nmeggez uqbel ad d-teḍru. Tura tewweḍ-d tefsut, yewweḍ-d yebrir. Imdanen ilaq ad d-mmektin, ilaq ad d-smektin. D acu yeḍran? D acu ara iḍerrun? D acu i nezmer ad t-nexdem azekka? Ma ilaq ad d-nini annect-agi s yiwen wawal. Ilaq yebrir d-iteddun, tafsut d-iteddun, ad tili d tasebba akken imdanen ad mlilen. Kra n wemdan inḥafen ɣef tmaziɣt, kra n wemdan yettwaḥebsen ɣef tmaziɣt, kra n wemdan ixeddmen ɣef tmaziɣt, yezmer ad yili d ilemẓi, yesɛa 15, 20 sna, u yexḍa tilufa-agi fi d-heddreɣ. Kra n win yebɣan tamaziɣt, tella di tmurt-is, ad teqqim di tmurt-is. Kra n win yebɣan tilelli, kra n win yettḥaraben ɣef izerfan n wemdan, ahat tewweḍ-d teswiɛt akken ur nettemyexzar ara ɣer igerzan, ad nettemyexzar ɣer wallen, ad nemlil, ayen i ilaq ad t-nexdem akken ad t-nexdem, ayen kul yiwen ad t-yexdem weḥd-s, ad t-yexdem weḥd-s. Timlilit, ur ilaq ara diɣ ad nuɣal am yiḍ, ad nemlil ass n 20 di yebrir, ad nexdem acu ara nexdem, azekka ad nruḥ ɣer ccɣel-nneɣ. Ilaq ad nmuqel d acu ara yilin ɣer zdat, ama ɣef tmaziɣt, ama ɣef tlelli, ama ɣef izerfan n wemdan, abrid wis sin, ma nettu, yella Muḥya, a ɣ-d-yesmektin, ɣurwat wi berrun i ṭṭbel deg umdun, ɣurwat wi tettun ayen iɛeddan. Maître Ayt Lɛerbi, ak-iniɣ tanemmirt tameqqrant imi d-terriḍ ɣef yisteqsiyen-nneɣ. Tanemmirt, Kamal. Acu ad sen-tiniḍ i wid d tid i d-ittmuqulen Berbère Télévision? Ad sen-iniɣ yiwen wawal. Akken ad nextem, ad sen-iniɣ afus deg ufus, ad nekkes zznad umenḥus. Tanemmirt s tussda. Tanemmirt tameqqrant.